Þeir vita ekki samt þetta. Sagði við hann að hóa í þá. Þannig að við myndum ekki byrja á seint, við byrja frekar fyrir heldur en svita. Ég klikkar sko aldrei á tíma. Ná, við erum að byrja það núna. Stóðum það bara hérna á miðri, hérna flauta. Já, þetta er það, ná. Líkast þegar hann ekki sagði allt.
Já, ok. lengi.
Getum við einhvern veginn að redda því, eða? Hann búinn að senda á 4 kvenna. Já, ok. Ég skal taka bara næstu leiki bara þangað til einhver kemur. Já, ok, magnaður. Ég þarf að fara stefnumótana fundin hjá K.A. eftir. Var lokað út inn á Facebookinu? Já, endilega. Það sé alltaf fyrstu 2 leikina á morgun. Ok.
Það er alveg með það. En hvað er skæðið það að fyrir þetta? Hvað er það spila? Það fór að ég. Það er bara það. Það var það. Byrjum bara hérna. Byrjum með leik. Bara skrifa það. Já, ég ætla að segja það núna, þetta var Kæði það, já. Ég úti í gær. Þetta var þetta. Þú bara ringir þetta eitthvað? Já, gerðu það ekki, eðvist.
Tabbi! Íddu rólega gamli, ekki á vegginu!
Byrja þetta sinni bara. Jú.
bara fínt. Á ég ekkert að zooma? Jú, bara gera það nýtt. Hvaða takk er það? Það var alveg upp þessi. Þessi?
Allir að dæma hana. Mjög skrít. Ég fatt það ekki. Og allir að dæma sko, bankar á veginn. Hvað skrít? En ég hef enga kontakt eða neitt við byggt á það. Já, ok. Já, takk. Nei.
svoleiðis. Komið góð. Já. Ég var ekki búinn að melda hana alltaf niður, ég var bara að kíkja upp í vél. Það er góð. Það er bara snitt. Ófjóðum. Takk. Bæ. Benni, þetta er ekki flókið. Nei. Var þetta bara... Þessi, hérna, þessi guttasnúrur þetta sem er þessi hættur.
Keira hérna 27. Reyni, passa þér mann.
er þýsku deildin.
Ida! Ja!
Koko var diyor mu? Varför mäter du det? Jag har hälsa. Först inte kan Vad ska jag göra här? Heimallið stóra, gefðalið stóra, bara setja nýtt og bara hreysna nýja leik og svo bara setja í gang. Og svona það þessi líka. Hvaða liðið hvað samt? Hvaða liðið hvað samt? Hvor liðið heima? Heima, það bara eins og hérna í þessu hér. Skrifandi Breiðsholt alltaf hérna. Á bara heimallið alltaf undan.
Nennar að gera hérna líka. Ég var að taka fyrst ég tek eitt leik og svo þú.
Þetta er Kan maður spila svona? Það Ertu búin að gera mörkin? Ertu búin að gera mörkin?
Ég veit það ekki. Jú. Hún er bara... Hérna, já, hérna. Þetta. Getur verið.
Já. Þetta skráði með fólk. 5 fyrir K3. Herri, ég var verði tilbúin. Þú voru að enda sér tíma hér. Hvað? Herri. Já. Jesús, hvernig gerir ég? Ég skal bara byrja tíma.
8 leikmenn? Já, skoða það.
Svona svolítið úr.
Thank you.
geta gert kostur og kostur í þessu. Varför zoomar hon inte? Rätta.
Óps, ég var veitt um bolta.
Stig.
Þetta ekki blöðkjö búið. Friðrik. Takk fyrir. Ég sakna þín. Hann hefur eiginlega skemmtileg tók eitt fyrir nýtt. Ja.
Stangið inn núna. 계속 갔대. 맞바람에. 나야. 오늘. That's no good.
Afsættir vel. Gott, Guður. Kantinn. Bolti. Frábært Guður. Komma. Engjar, góðu kantinn. Lengra kantum Guður, út í breytina. Góður bolti Valdimar. Góður bolti. Spila klar! Halda Muggur. Muggur slökkur á hotnið. Já. Nei. Engjar bolti. Ja, oké. Ja, je bent tot hiermee.
Hello.
Svona já, ég sé það. Ábært Káa. Það var merkja Tími! Ekki sýta þetta neitt. Segðu bara, sýta þeim stóra.
Það vex ekki sér. Það reyndi ég líka. Ég ætla að reyna að fá rakel með mig. Koma sér í línum okkur. Upp að þig.
Gede. Gede.
niður hvað. They are here. Forfeit, Erika Adjón. And straight from another. So this is referee? Yeah. If, for example, if they are, because they are coming maybe 5 minutes before, if someone is not showing up. Yeah, try to contact them on Facebook or Twitter or contact me. And I can maybe... This is open? It's open. Yeah, okay. I contact already this. Then Einstein is gonna go, but he asked me, how long, Mauro? I say, look, I'm gonna try to get more players. You know, I know what you mean, but Lydia 3:10. Okay, and then Mickey is grandmother's birthday, so I pushed him a lot, so and Alex Money didn't reply, and then I got in touch with Steny. I told Steny I sent the phone's number, mom and dad, who are please in the portal. I sent to Steny, said if you want to call, then we should. Alright, good. But, I have my phone charging because something is wrong with the charger, but I take a look. So what about the other group is top? They're in Division 2. The fourth best team is Kawa Afturling IA Breiðablik, and they are in lower. But I mean, for me is like my mind is thinking. It is the fourth best team, and then it's team 5 to 8. It's the same system as in 3 Karla. Okay. But I mean, my mind is thinking. They are set to be here. Yeah, they know they are. Yeah, so you understand why my mind is thinking about that, because I always... you know, they didn't score in the first 2 games. They met Okay. Yeah, this is what I was wondering. How is that power in here? It's points. Okay. Yeah. Difference. Yeah. The difference here. Okay. And then so we will be second place. We lost 1 seed like as but one after the year for 1. We have to destroy this result again. I watched the matches of the tournament, and I cut Kawa 1 in folders, and now I'm editing. Wow! I watch again the C-level. We are not sending players this Monday because they told me that they are playing against Calvi. Just remember that it's up to you. That's what when you want to send the players. Yeah, just next Friday. Yeah, I know. And on Thursday, I talked to Fiola and we are ready. So I'm going now to Leeds, and then I have a game. One
So we will go 2:45 to Husavik. We'll meet 2:30 because he's off in the school that day. Remember you told me, and the guys told me, Aro is. Sorry. Okay, listen. But it's very funny. Bjarki! Nákvæmlega, vel gert!
Daniel góður. Það spila, ekki fara út.
Which match is now? Ja.
Luis Antonio. Huh. Antonio. Oh, his name is strange. Oh, nice. Yeah. Why Antonio? Your mom? No. No. I don't know. But your mom and your dad is Icelandic. So, yeah. Right. So you should ask Antonio. Yeah. You are Sunna. Playing through the corner, right? Huh? Through the corner? Yeah. But 8? Both? 18? Yeah. I see a lot of faces sometimes. Oh, I yeah. forget, sorry. Yes. And then Nina and Isfold, they are also from through the corner. Yeah. Last time I got it. Good. Yeah, but go straight. But chill out, time out. Come on now. Ja, en kan hitta flickvännerna. Är det samman? Ha. Nej, jag var fel också. Jag var det med en länk. Jag var bara. Ja. Vi gör såna eller samtal såna av mot. Ja, vi säkert ja. Nice.
máquina que resulta para uma fucking piscina de carro. No talent. I don't know. Hvar er Einar? Hann er þarna. Oh my god, Einar. Southampton here.
Ay,
strákar, áður að stoppa!
You play? Now it's Kawawa. Yeah. Okay. More than 4-1 yesterday. But you know, they won after the week and just lost 1-0 against Breiðablik, so it's going to be a tough game. A quick striker. And this is the last match, right? Yeah, 2 months. And we have finals tomorrow. You have to make something after this match here, or they can go with you, or I have to take a ride from another person? Just go to me. Okay. Against here, but they could win 4-0. Yeah. Two posts. What? And 3-2. Yeah, we are better anyway. How it worked in this tournament? By teams from Reykjavik, or they say yes or no, or how it works? Yes. First, I talked to all the teams in the country, Yeah. because it's so important for them when they are play. They're just like us, taking to get our games. And then I see how many places I have left. Like in Tyrifokkur we had place for Breiðablik and Grótta, but then Grótta didn't come. They said that they come 2 teams, but then the guys was going to ski trip with the school. It's a shame. But it's a bigger tournament, but
Jay. Just on the pitch, but now it's on three. Yeah, I saw your... Now it's better to play outside than inside because the weather is very good. And also, imagine that more teams from Reykjavik are coming here, then because the time, then if more teams from Reykjavik are coming here, then maybe you cannot play with 4 teams per category. Do you understand? If you play like this, and there is more than 4 good teams because I really want to be the best. yeah, but if you get more players from more teams from Reykjavik, then how Kawa can play with 4? Because you have to do more teams from outside. Maybe I just need to shift. Yeah. But if, for example, imagine that 4 teams from Reykjavik need to come. And we need to play May or something because then we need to play so much. Exactly, this is what it is. So sometimes it's also it's impossible to bring just 6 teams from Reykjavik or something like this. But, Or in Katla also we play with 4. Yeah. So sometimes it's better like this. Yes. Everybody can play. So just 1 more minute and then penalty. Yes. This makes Semafinal 6, right? We are 6. This is the yeah. With them, whenever again. Yeah. Yeah, because Kawa too. Víktaði allir áfram. Hvernig? Hér er bara hús. Alveg. Á þetta ekki mjög sem eftir minni og á ég skræði hérna. Já. No, it is like Kawan Thor. The rivals. And our penalties. Yeah. En alveg, og ég ætti að taka út hana 1-1 turinu. Alveg. Hvað ég gera? Já, skilur tíminn. Ég held að sjá til það. Hún dróð þetta inn svo þau ekki nýjan leika. Já. Og hvað kallt maður? Cold.
lítið svo lítið, sko. You know how to put this? Já, bara add those. Okay. Ég fatt þetta ekki. Ó, já. Mér finnst það ætti bara að vera núi. Hopefully. Ég spurði hann sagði, á ég ekki að taka mörkin af? Hann sagði, nei, hafði bara eitt spil. Það er það, ok.
Ég veit ekki. Já, en ég veit ekki hvað það segja. Sauðárkrók. Nei, Tindastóll frá Sauðárkrók. En ég veit ekki hver. Jú, það er frá hérna Blönduós. Maro, do you know where Blönduós is? Já, já. The other one was like was like very heavy. This way. Yeah, this one. Yes. This is the right. The goal. Penalties. I think you have to put 1-1 and then was 3. What in penalty was 3-2? In penalties I think it was 3-2, yes. Yeah. Yes, Yeah. Yeah, so you have to put 1-1 and maybe and here maybe you can put like stigatöfluna. Ég veit það ekki. Já, það íta tíma með klukkan.
Það var ekki ég sko.
actually stop the clock. Huh? Stop. Eric said stop the clock. No. No. The referee knows. So Okay. that's the score. How did you? He did something. So we'll see. Ég veit ekki, ég held að það sé hægt að The time zero. ég held að það sé hægt að búa Ítt á, tíma á að bara gera new match. Já. Já, ég ekki það. Penalty. Nei, að bíla eitthvað.
Det var ekki afturlífið sem skoraði. Var ekki rauðið sem skoraði? Jú. Yeah, I contact Siggy Raff. But tomorrow morning, I'm not sure if he is. Can you send him a message? Yes. Can you tell me the 8:20 to 10:30. Finish that. so 2 hours? Yeah. You need to start, right? Yeah. to take a picture and post. Then they know that I'm involved in that.
Just here or also Kawa? Just here. Just here. At least nobody can say any excuse.
Áfram Sindri, koma svo! Já, hvar er þú?
how is safe? To save. Is safe?
Já, ég hef verið.
gerast? Síðasta leikurinn ykkar? Jú.
það ekki, komið. Og svo takk ég hér nýju lið. Já. Það leikur nú búinn. Já. Alright, sjáumst.
Aha.
Já. Yes, takk fyrir. Það hringir bara. Já. Getur ykkur skipt saman? Alltaf ekki að leika leik eða taka Nei, við erum að taka, það er enginn hálfleikur. Ekki á stefnumótinu. Það er bara einu sinni 35. Já, eftir að ég sendi þetta ekki að það veit ekki hvernig það tala. Já, það sendi þér. Já, eftir að segja þetta saman. Svo brosandi. Ég er mikið brosa, ég er ræ. Og ég líka. Það var bara alla myndirna sem hann sendi var bara brosandi þetta eyrum sko. Mjög sætt. Varstu að lesa komið? Nei.
35. Já, örugglega. 1 sekúndu. Okej, jag ska skippa. I gotta change
Þú mista 8 mínútur þá. Þú mista 8 mínútur.
Come on.
Some
Nennir að senda pappa að við séum ekki alveg búin strax. Við erum búin svona 10 mínútur í. Jú. Já.
þetta er seinast leikurinn en þetta er svolítið bara fínt sko að segja þetta. Því þá kemur hann allavega tímalega. Ha? Hvað segir þið? Já. Bjóð sig! Nej, kommer nu. Ha. Nej.
út.
One
Alli kemur það. Nei, Alli kemur það. Dangur, is your mom there? That's coming so you can't get away.
Síðan fengið ég úti, ég gerði, það skutist böngina, ráði fólk sem var móðið. Og ég legði ekki maður, og ég kunni ekki að fatta það var lít svo, nei, það tók maður stöngina bara í tíðinu, náði fólk og skoraði. Ekki að sami kallum. Ég vissi að ég gerði bara ekki maður. Síðan var það tekið. Ég man aldrei hvað liðið ég var að